Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue dans votre magazine, un magazine que vous offre la MBC pour vous rapprocher de la réalité et très souvent plurielle de notre société. Et merci encore de prendre le temps de regarder cette émission. 783 millions, c'est le nombre de personnes qui souffert de famine dans le monde. Alors ki gaspiyaz alimanter, li eleve a plis ki 1 miliar de repa par zour. An enn an, plis ki 1 miliar tonn aliman inn gaspiye o nivo mondial. Azordi, nou pou koz lor le gaspiyaz alimanter, me sirtou ki nou bizin fer pou redwir sa bann gaspiyaz la. Lor le plato, nou ena avek nou Digavadi Moutaye, ki chargée d'opération à Foodwise. Bonsoir Digavadi. Bonsoir. Merci d'avoir accepté notre invitation. Merci. Alor, Digavadi, azordi nou pou gete avek ou zisteman kelke pwin inportan lor gaspiyaz alimanter. Donk, mo rapel ki ou chargée d'opération chez Foodwise, c'est un ONG ki lanse an 2018. Donk, nou pou fer enn ti gete avek ou zisteman le konsta depi tou sa lane la, isi sur le terrain, dan Moris. Pou koumanse, ki linpak gaspiyaz alimanter ena isi dan Moris? Dan Moris, gaspiyaz alimanter, li ena enn linpak ke se swa ekonomik, sosial, mem anvironnmantal. Nou kapav note ki selon bann statistik ki nou ena de 2022, 14,6% bann zanfan aze de 5 a 11 an, zot an soupwa, ki vreman, vreman alarman. E nou kapav note ki atraver lemond, enn tier de bann dese ki nou ena, se bann dese alimanter. E kan nou get sa o nivo lanvironnman, pou nou prodwir sa, nou bizin itiliz bann later agroalimanter, itiliz delo, e o final, nou ena pa mal gaz CO2 ki emet dan lanvironnman. Donk, o final, nou trouve ki sa ena enn gro, gro, gro linpak pou nou tou. E antan ki ONG, ki konsta zot fer zisteman lor le gaspiyaz isi dan Moris? Isi a Moris, nou kapav note ki sak minit, 279 kilo gaspiye, ki osi reprezant 1120 repa. E a Moris, nou kapav dir, baze lor enn statistik de 2020 minister ki nou ena, 27% bann dese ki nou ena a Mare Chicose, se enn de bann dese alimanter. Kanmem. E a Foodwise, depi novam 2018 ziska out 2025, nou kapav note ki nou'nn reysi sov 1700 tonn bann manze ki ti pou gaspiye, e kan nou pe koz manze gaspiye, se bann manze ki nou touzour kapav manze. E nou, nou kapav dir se bann dry goods, bann bwason, bann prodwi konzele, bann frwi e legim. E an retour, nou pran sa, nou livre sa a bann viey personn, bann mama, bann fami, dan plizier ONG. E se bann dimoun ki dan le bezwin, voilà, bann dimoun dan le bezwin, ki bizin sa, ki petet kont, hein, lor sa bann aliman la pou zot kapav viv. Donk, an zeneral, dan le konsta ki ou'nn fer, ki bann koz di gaspiyaz alimanter? Bann koz, li vinn plis dat kourt, ena bann item kan nou prodwir li, li pena ase long dat, li kapav vinn lor etiket, li kapav vinn lor kalite, kan nou pe fabrike, li pa'nn reysi meet required quality. E osi, a note ki Foodwise inn kre le pack on date label, ki permet nou 14 zour apre le best before, rekiper bann prodwi alimanter e livre, donn sa bann ONG ki avan sete ke 7 zour. Me gras a Foodwise, li mintnan a 14 zour ki nou kapav rekipere. Donk, bravo, se enn gro travay de terin ki zot inn fer. Zot inn fer bann pledwaye, non? Nou trouv sa enn tipe dan lapres, kot zot inn ale, zot inn dir, ben voilà, kapav ankor rekiper sa bann repa la pou le bien-être, hein, de tout le monde, anfin, sirtou bann dimoun ki bizin manze. Alor, sa se best before. Alor, eski ou kapav explik nou zisteman petet, Digavadi, la diferans ki ena ant best before ek expiry date? Parski defwa nou enn tipe konfonn, nou pa kone ki, which is which. Ok. Expiry, se normalman, si nou ena enn dat azordi, expiry, nou pa kapav manz li lelandime. Dernie zour, se azordi ki nou konsom li. Dakor. Par kont, si nou ena enn best before azordi, nou ena touzour 14 zour pou nou kontign manze. Nou, de nou kote, nou ena 14 zour pou nou pran li, nou rekipere kot enn fourniser ki pe donn nou sa, ek nou livre sa kot ONG. Biensir, mintnan, kan nou fini livre li, nou kapav kontign manze, nou taste, nou smell, ouswa nou touch, sa trwa sans la, nou gete si li ankor bon, nou touzour, biensir, nou kapav kontign manz li. Dakor. Best before, li touzour, touzour, touzour konsomab, me expiry, si se azordi, donk nou pa manz li lelandime. Donk, best before, se avi, si mo bien konpran. Savedir, pena ankor bann dat ki pou vini apre. Me expiry date, savedir sa, non, nou pa pou kapav fer nanye, nou bizin, malerezman, lerla ki nou fer, nou zete lerla. Donk, kisannla ki plis gaspiy bann manze isi dan Moris? Bann manze, kan nou get bien, kouma li gaspiye, kouma mo dir, ena bann dat kourt kot nou pa kapav vande. Be kan nou pa kapav vande, nou pa pou al zet li si. De tanzantan, kan nou pe sansibiliz bann dimoun, nou pe explik zot ki kan zot pe donn sa bann manze la, nou pe kapav ed bann dimoun de lot kote. Donk, nou evite, o final, nou pe sansibiliz mem bann zanfan osi. Nou ena pa mal bann school program ki nou pe fer, nou pe fer bann meal osi pou bann anfan de 8 a 9 an. De le jeune âge, zot deza sansibilize ki linpak sa ena lor lanvironnman e an mem tan, kouma nou fer pou nou pa gaspiy manze. Dakor. Donk, finalman, pena vreman bann koz, kouma dir, kot bann dimoun pe zet manze parski zot anvi zet manze. Se zis parski ena bann, teknikman parlan, kapav ena bann zafer ki arive. Wi, vwala. Normalman, li vinn plis o nivo dat, zot pa pou kapav vann li. Enn laboutik, dizon, inn ariv enn dat azordi, li ena expiry, li pa pou kapav vann bann prodwi la. Me li pran li, li donn li bann dimoun, li pas atraver nou. Kouma nou dir, nou kapav pli fortifie nou senn solidarite, kot zot kontakte nou, biensir, nou pou al rekipere, nou ena nou kamion frigorifie ki al rekipere e nou livre sa pou bann dimoun ki bien, bien vilnerab, zot bien bizin manze, e an mem tan, nou pa gaspiy otan manze ki kelkepar nou ti pe zete alepok. Donk, ou ti pe dir nou linpak, savedir linpak gaspiyaz alimanter, li osi vinn enn kou, hein, lor lenerzi, par exanp, taler ou'nn explik nou lor laprodiksion, et cetera, lor lakiltir de sa bann manze la. Eski, par exanp, sa arive ki enn planter, li arive, li ena bann legim, bann frwi ki gaspiye, par exanp? Souvan nou kapav gete, wi, bann planter, zot kapav dir zot ena legim ki pe gaspiye, kifer? Parski si bann legim la moch, bann dimoun pa pou aste. Dizon, nou kapav get enn brinzel, si li ena enn tipe pli pali, dimoun pa pou aste. Me kelkepar, andan, li touzour bon. Zis so laparans ki koumsa. Me se sa ki nou pe sansibiliz bann dimoun ki nou sipoze plis aste tou sa bann bon item la osi, olie ki nou dir, non, nou pa pou aste, nou pou zis get kelkepar ki bon. Me bann planter osi, nou ena pa mal bann fourniser ki nou kone atraver, ki kontakte nou deki zot ena bann prodwi koumsa, e nou kapav repran li. Aster kan nou pran sa bann prodwi la, ke se swa bann frwi osi, nou kapav, biensir, par laswit nou fer bann zi. Swa ena plizier fason ki nou kapav sovgard li, nou met li dan konzel, kot nou kapav itilize apre si li tro an gran kantite, olie ki nou al zet li. E o final, si toutfwa nou ena bann legim e frwi ki vreman, vreman nou pa pou kapav konsome, a se moman la nou fer konpos, nou met li dan nou bann plantasion. Nou ena pa mal ONG ki relie avek nou, kot zot anvway nou bann foto, kot nou ena bann zanfan osi laba, ki pe fer plantasion, ki zot pe fer resiklaz bann po ki nou donn zot bann donasion, zot met bann plant dedan, zot plante, ek sa bann legim la, zot fer bann konpos. Waw, sa se bann inisiativ, hein, kouma nou dir, bann inisiativ ki vreman interesan pou sov, zisteman, donn enn deziem vi, parski tre souvan nou pans sa kan nou get enn linz, nou dir, ok, sa linz la, nou bien servi li, aster la nou kapav, swa nou ofer li enn dimoun, swa nou fer donasion, ouswa nou resikle li. Manze, enn tipe parey, nou kapav resikle, nou kapav swa, kouma ou pe dir, fer konpos, oubien nou kapav fer bann zi, sasan ki tre souvan, isi a Moris, nou fer bien so, sirtou an ete, nou kapav profite lerla, fer bann zi avek sa. Donk, sa se par rapor a bann koz. Donk, ki nou bizin fer pou nou redwir gaspiyaz alimanter, sasan ki sa lane la, l'ONU inn met enn tem kanmem ki ase inportan. Savedir, nou bizin fer bann zefor kolektif, nou tou ansam, ki nou kapav fer pou ki nou redwir gaspiyaz. Donk, ki ou, anfin, ki Foodwise propoze? Pou koumanse, pou nou redwir gaspiyaz alimanter, li koumans avek tou enn sakenn sa. Si nou koumans enn ti aksion par noumem, lexanp, nou aste enn legim azordi, li vreman gro, nou pa pou kapav konsom tou lemem zour, olie ki nou gard li e nou zet li, ouswa li pa pou reste lelandime, nou met li dan konzelater, nou prezerv li e petet semenn prosenn nou kapav reitiliz li. E anmemtan, nou kapav plis fortifie nou senn solidarite, kouma nou ena an gran kantite petet ki nou pa pe kone ki nou pou al fer, olie ki nou zis pran li, nou zet li andeor, nou kontakte Foodwise ki pou vini pou rekiper sa e nou pou livre sa bann dimoun ki vreman pe bizin pou manze. E anmemtan, nou osi bizin edik nou bann piti, kot nou met anplas nou meal program ek nou school program pou bann zanfan 8 a 9 an, de zenn az, koumsa zot deza kone kouma nou fer pou nou sov manze, nou pa zete, nou pa fer gaspiyaz, e anmemtan ki so linpak lor lanvironnman osi. Eski zot fer zisteman se zanr de konsiantizasion, parski la nou koz lor bann zenn, bann zanfan, eski zot al explik sa bann zanfan la kouma zot bizin manze? Biensir, vwala, kouma mo'nn dir, nou ena nou Meal e School program ki nou fer dan bann lekol pou bann zanfan, e osi nou fer bann awareness kot tou nou bann food donor ki donn nou bann prodwi alimanter, e mem dan nou bann ONG osi. Kouma ena enn demann, plizier organizasion ena bann demann, kouma nou kapav sansibiliz bann dimoun pou evit gaspiyaz. Alors, donc c'est important, hein, de le souligner parce que sinon, si nou pa fer atansion, ben, nou kapav retrouv nou avek enn zanr de dezekilib, hein, dan nou sistem alimanter. E seki inportan osi, seki interesan de savoir petet, Digavadi, se zot sur le terrain, zot rankontre sa bann dimoun la, e an zeneral, ki sa bann dimoun la explike? Kifer, par exanp, zot pa reisi manz a leur faim? Eski zot gagn bann feedback? Normalman, wi, kan nou al rankontre zot, pou enn de bann rezon ki fer zot pa reisi manze konvenableman, se petet ki li kelkepar ser, zot pa kapav afford li. E o final, zot trouv zot bizin relie zot a bann ONG ki nou ena. E di moman kouma zot ena laba, kouma mo pe dir ou, nou ena plis de 300 partener ki nou travay avek, ki donn nou, ke se swa sekter agroalimanter, otelie, ki kontakte nou, kouma zot ena enn surplus, zot donn nou, e nou donn sa dan 200 plis ONG benefisier. Donk, sa bann ONG la, zot livre sa pou tou sa bann fami ki dan lebezwin la. Plizier ONG, zot ena bann lantenn dan sak landrwa. Zot deza fini kone ki bann dimoun ki petet pena lemwayin, zot pa kapav aste, ou mem zot vreman dan lebezwin, zot ena plizier zanfan, ant ot. Donk, dikou, a se moman la, nou reisi donn sa bann zanfan la. Dakor, alor mo rapel, hein, bann telespektater ki azordi nou invite e Digavadi Moutaye, chargée d'opération de Foodwise, ki lor le plato avek nou, pe reponn a nou bann kestion. Et c'est important, hein, qu'on en parle, parski atraver zisteman sa ONG la, avek tou bann zafer ki zot pe fer, zot kapav empower bann dimoun e zot protez laplanet anmemtan. Alor, eski ou kapav explik nou enn tipe, petet, Digavadi, kouma eski zot protez laplanet? Nou protez laplanet kan nou pe sov sa bann manze ki pe gaspiye, ki pe al zete kot marsikoz, ki pe koz polision pou lanvironnman. Donk, nou rekiper sa, nou pe donn bann dimoun pou manze. Li pe anpes nou gaspiy sa manze ki kan nou itilize, nou bizin servi delo, nou bizin servi later agrikol, ki emet pa mal CO2 dan latmosfer. Donk, nou prevenir tousala, nou itiliz sa manze ki ti pou al zete la, donk, kelkepar evit dese alimanter. Tout à fait. Et ça, c'est important de ne pas polluer, hein. Nou kone, nou fatige dir li, anfin, mo le dir dan tou bann plato, nou dir, nou explike ki nou bizin fer, e sirtou an term de rann koumsi lemond mem, hein, beaucoup plus sustainable, hein. Sa, se bann zafer ki inportan. E donk, sa ve dir, zot inn lans osi, mo'nn trouve, hein, boukou de kanpagn. To bebe, to garde, to ex, to zete, to bebe, se to best before. Vwala, best before, nou garde, nou touzour manze, to ex, to zet li, li'nn expire, to zet li. Ok. Se sa. C'est un joli, kouma dir, metafor, me se inportan ki koz lor la, hein, se inportan konsiantiz lapopilasion morisienn lor tou sa bann problem la. E an term d'avenir, kouma eski zot pe trouv, ki bann kiksoz ki zot pe fer, ki zot anvi inove, kouma eski zot anvi ed bann Morisien pou mwin gaspiye? Pou mwin gaspiye, nou trouve ki sid de lil, li enn rezion ki vreman, vreman inpakte. Donk, pou dir sa, nou ena vreman boukou, boukou, boukou ONG dan sa rezion la a ki nou donn bann prodwi alimanter, deki zot ena kiksoz pou done, e plis de sansibilizasion, biensir, anver lezenn, mem le food donor ki nou kone, ou mem le ONG ki nou fer pa mal de sansibilizasion. E di moman ki, pe inport, zot ena bann gro donasion pou donn nou, nezite pa pou kontakte nou sur le 5 259 8580. Dakor, donk nou espere ki ziska lafin de lemision, hein, nou pou kapav, ankor enn fwa, donn sa nimero de telefonn la. Donk, mo rapel, hein, bann telespektater, ki tou le lane, le 29 septanm, se la zourne mondial pou sansibiliz bann dimoun, lemond antie, lor linportans de ne pa gaspiye e sirtou ki nou kapav fer o nivo lokal, hein, pou redwir le gaspiyaz alimanter, ki ena enn linpak, hein, ou dir nou, lor boukou de sekter, lor boukou de sfer de lasosiete. E eski sa bann dimoun ki zot al zwenn la, Digavadi, zot konsian de sa linpak la? Eski sa bann dimoun la, zot kone, wi, ki par exanp, si ariv tel zafer, sa kapav nwir a lasante, ou alor bann dimoun ki, petet kouma ou ti pe dir nou taler la, ki pena ase manze, eski zot okouran de linportans de bien se nourir? Se sa ki nou pe fer bann sansibilizasion opre de zanfan mem, pou explik zot ki zot bizin manze, ki vedir enn repa ekilibre, kan zot pe manze, ki bon pou lasante osi, kouma dir, zot pa zis manz seki zot gagne, donk bien manze, vwala, nou pe bien sansibiliz le zenn. Donk, an kelke sort, mo trouve zot osi fer enn tipe le travay de nitrisionis, kelke par, wi, hein, pou explik sa bann zanfan. Dan bann lekol, nou pe explik bann zanfan. Koumsa, zot bien manze depi tre zenn. Très bien, et apparemment, c'est ça, hein, le secret de tout ça, d'une bonne santé, c'est de commencer très, très tôt. Voilà. E nou kone ki a Moris, malerezman, nou manz bien, il faut bien le souligner, hein, nou manz bien, me defwa, sa ariv osi kot nou ena bann manze inpe junk, de plus en plus bann zenn sirtou. Eski ou panse li posib, par exanp, gard bann manze tradisionel, bann kari, tou seki e pla tradisionel, explik sa bann zanfan ki linportans de sa bann manze la? Sa osi, se enn bann pwin, seki nou mete dan nou school program, kan nou pe explik zot ki so linportans, frwi e legim, kouma mo dir ou, bann legim mosh, si dizon zot pe gagn kelke par dan zot vilaz, ena kit planter, li dir zot, "Ok, be mo pa pou kapav vann sa," be li anvi partaze, be biensir, avek plezir, nou pran li, kouma nou fer, nou gard li, nou kapav konzele, nou fer bann zi, nou remanze, e osi, pou nou bien manze osi, nou bien kapav koumans enn ti zardin kot nou. Nou fer di resiklaz, kan nou ena bann lakok dizef ki nou pou zete, nou met li, li pou fertiliz nou later. Pa mal, mem ki bann zafer ki nou eplise, bann pomdeter osi, so lapo, nou met sa dan sa later la, li pou donn nou kelke par an retour bann frwi ou mem bann legim kan nou plante. E ankor enn fwa, nou redir li, parski se inportan, hein, ki nou konserv nou rises kiliner. Nou bizin pa bliye ki Moris, avek lakantite de reset ki nou ena e ki fer parti de nou patrimwann, donk se inportan de lege sa nou bann zanfan. E pa zis pou kapav al manz, nou pa bizin dir kot sa, me aret manz bann manze junk, pa bizin manz toulezour manz frit, toulezour manz poule frir, me okontrer, atraver bann repa bien ekilibre, kouma mo dir nou, hein, mem si enn frwi, enn legim, li kapav paret ase, anfin, paret mosh, nou kapav donn sa nou zanfan e nou zanfan kapav res an bonn sante. Donk, ankor enn fwa, manze, li inportan dayer, hein, mo kontan sa sitasion la de Molière, li ti dir, "Il faut manger pour vivre et non vivre pour manger." Se inportan ki nou met sa dan latet de bann zanfan. Alor, eski zot gagn lokazion osi, petet, Digavadi, fer bann klas de kwison, explik sa bann zanfan la, ou pa, zot les sa bann ONG ki fer li? Non, souvan nou osi, nou al dan bann ONG, biensir, kot zot dir nou, nou kapav vini pou explik zot, e anmemtan, nou ena pa mal ONG ki ena zot lakwizinn. Donk, kan nou ale, biensir, nou kapav ede pou explik zot kan pe kwi, koman sa se pas, ki bon pou lasante, ki pa bon, anmemtan, nou explik bann zanfan. Waw, sa se osi enn pwin inportan, hein, se enn bonn inisiativ kot sa bann zanfan la, zot kapav aprann apartir de la, nou dir bann zanfan, me tre souvan osi, nou rankontre boukou dimoun, kouma ou kapav devine, hein, dan bann lemision, e tre souvan, ena bann gran dimoun osi ki defwa, zot pa realize, ena bann, par exanp, bann granper ki dir a zot madam, "Aster la, apre 40 an maryaz, to'nn aret konn kwi." Parski sa madam la inn al dan sant, Women's Center, li'nn aprann ki bizin met mwins delwil. Kone, mwins, dizon, bann zafer ki move pou lasante. Donk, bann misie enn tipe, defwa, zot grogn grogne, zot mirmire. Me se inportan, hein, osi de sansibilize tou lemonn sur le sujet, an fet. Tou lemonn, vwala, tou lemonn. Se sa ki nou ena bann awareness kanpagn ki nou pe fer o nivo tou bann ONG, be, bann ONG, nou pena ke anfan, nou ena boukou bann ONG ki ena bann vie personn osi, vie personn, bann adilt, e kan nou pe sansibiliz bann zanfan osi, zot kapav amenn sa knowledge la lamezon kot zot, zot explik zot paran, normalman, kouma nou sipoze fer lakwison, ki bon pou lasante, ki pa bon. E mo trouve osi ki Foodwise, nou dir li taler la, hein, an 7 an, zot inn fer enn long parkour, long semin. E zot donn lexanp, par exanp, zot mem, zot fer bann smoothie, zot ena enn ti bar de zi, hein, nou dir sa bien. Wi. E sa, se enn proze ki ankor touzour la? Eski zot kontigne fer bann zi, kouma nou apel sa, resikle? Resiklaz, samem se bann frwi mosh ki nou trouve mosh, nou pa pou aste si nou al dan sipermarse. Me se sa, olie ki nou zet li, nou fer bann ti smoothie. E sa ed bann dimoun kan nou pe bwar enn smoothie avek zi, li vreman bon pou lasante. Vwala. E sa tien touzour, sa? Pa otan. Ok. Me zot ena bann bar, mo'nn trouv sa, hein, zot ena, kot zot fer zi, zot apel sa Rejuice, Rejuice, se sa. C'est chez vous, ça? Se pa o biro direkteman. Oui, mais vous êtes dans les centres commerciaux. Voilà, c'est ça. Ok. Donc ça, c'est important de le souligner. Donc, si zame zot anvi soutenir, eski zot kapav kontrol le piblik pou soutenir sa inisiativ la, Oui, oui, bien sûr. Pran zi, zot swazir ninport ki zi, ki frwi, ki zot le, hein, de zot zi, zot frwi prefere. Zot kapav support Foodwise en achetant un jus peut-être et en encourageant, hein, les demoiselles qui sont à ces stands. Donc, nou ariv deza à la fin de l'émission, hein, presque, Digavadi. Nou ti anvi fer enn ti rapel, parski nou ti dir taler la ki nou pou rapel bann telespektater par rapor a BB e X, expiry date. Eski ou kapav reexplik nou sa pou ki, pou enn fwa, nou konpran li enn fwa pou tout, koumsa nou kapav kone lakaz, par exanp, si nou ena enn yaourt, ki nou bizin fer? Ale, explik nou sa, Digavadi. Donk, to BB to garde, to X to zete. X, se expire, donk nou zete. To BB, se best before, nou gard li, nou touzour kapav manze. E an se ki konsern bann yaourt osi, se bann best before, donk nou touzour kapav manz zot apre ladat. Dakor. Donk, apre, bien sir, mo panse se la responsabilite. Il faut que tout le monde soit responsable dans, hein, dans le combat. Kifer mo dir sa, antan ki konsomater, nou bizin kone ki nou pe manze, ki nou pe aste. E nou osi, kan nou kone, par exanp, ki kot nou, nou ena, nou zis a de dimoun, nou esey otan ki posib d'aste pa enn kantite ki korek. Nou pa aste boukou, hein, kiksoz pou nou met dan frizider, apre sa, lerla so dat expire. Epi, nou bizin kone osi ki bann kiksoz ki nou aste, kifer nou aste li, kouma eski nou kapav protez laplanet. Ena boukou kiksoz koumsa ki nou kapav fer pou ki nou evit le gaspiyaz. Alor, enn dernie kestion petet, nou antan ki individi, la nou koz enn tipe global, me alon dir mwa, mo dan mo lakaz, mo anvi partisip dan sa elan de solidarite la, mo dir, ok, mwa osi mo bizin aret gaspiye. Ki mo kapav fer? Nou ena pa mal bann individi ki kontakte nou de tanzantan. Dizon, zot inn aste kelke sereal pou zot bann zanfan, bann la pa le konsom sa ditou, e sa inn reste, swa so expiry pe arive ou so best before osi. Donk, zot kontakte nou e souvan zot vinn livre sa dan nou biro a Saint-Pierre. E dikou, kan nou pe al livre nou bann donasion ki nou ena nou, nou met sa ansam, nou al livre sa bann ONG e bann zanfan, zot vreman, vreman kontan, ke se swa bann vie personn osi, dan bann ONG, zot konsome. Dakor. E nou ariv deza a lafin de lemision, Digavadi. Ki mesaz ou ena pou tou bann Morisien ki pe get ou? Nou bizin aret gaspiy manze, kouma sa polie nou, li polie nou lanvironnman. E ninport ki donasion zot ena pou fer, nezite pa pou kontakte nou lor 52598580, avek plezir, nou kamion ki frigorifie kapav vinn serse, ou mem zot kapav pas o biro a Saint-Pierre, zot depoz li, e toulezour, normalman, nou livre dan bann ONG. Donk, zot inn livre enn zafer azordi se nou, biensir, mem zour nou kapav livre, ou lelandime maximum nou fini livre. Et surtout, soyons tous ensemble solidaires, hein, dans cet élan pour réduire le gaspillage alimentaire. Donc, le numéro de téléphone que Digavadi fek donn ou, c'est un numéro ki pou paret au bas de votre écran. Et surtout, hein, ou dir nou ou Saint-Pierre, pa bliye ki aster la, ou pa kapav trouv, enfin, mo le dir nou pa kapav trouv pretex, parski aster la, nou avoy enn location, sa nou tape lor nou map Google e nou kone kot zot ete dan Saint-Pierre. Merci Digavadi. Merci beaucoup à vous. À très bientôt, j'espère. À très bientôt. Au revoir. Et merci à vous qui avez suivi cette émission. Nous comptons sur votre solidarité pour aider ceux qui, peut-être aujourd'hui, n'auront rien à manger. À très bientôt.